Loi le paite ho, idam jing u hinam? Tunin thusim khat ana ngai kit tau hite. Hijeh chun thusim ngai jouse hin lungset tah in akichai chan gei ana ngai teitei diuvin ikitem uve. Ajeh chu akichai chan gei ngai lou uva ahile thil ho hi hethem lou diu ahi jeh in akichai chan gei lungset tah in ana ngai u hite. Tumasang jep sotbeh nailou, 2000 ho vel chun boarding khat ana um in ahi. Hiche boarding a chun chapang jong 150 apat 200 ho vel hi ana um jouve. Hiche boarding chu phat ahung che chen ahile ahung khangtou cheh cheh in ahung minthang lheh tai. Hinla chomkhat jouvin vangset umtah thilsoh khat hiche boarding sunga chun ahung soh tan ahi. Hiche vangset umtah thilsoh chu ipi ham itile, hiche boarding sunga chun amel jong kihelou, alim jong kimu theilou, gimnei tah khat, thisan chop jing khat alang tan ahi. Hichu eiho hetthei pen a chu vampire tin jong akihe e. Hiche vampire kiti thisan chop jing khat alan tah jeh chun boarding sung chu agimnei lheh tan, boarding sunga um ho dingin jong kichat lunggimna akipan tan ahi. Hiche lunggim le tija tah a hinkho aman lai u chun boarding neipa jong atija mama in lunggim mama tan ahi. Hiche vampire hi vampire dang toh akilou kit poi, ajeh chu ama in mi thisan achop sunsun hi, amaha jong adalha poi, adalhah na ho jong titi tah in hetthei kham jong ahipon ahi. Hiti chun phat che dungjuiyin boarding sung jong chu agimnei lheh cheh cheh tan ahi. Hiti agimnei jing tah jeh chun ani ni a kipudoh jong atam cheh cheh in, ajona in athi jong aum pan tan ahi. Hichan geiya thilsoh agimnei a athi jong aum tah jeh chun boarding neipa jong alunggim mama cheh cheh tan. Hichun thempu, chule doithem, chule thilha lampanga kisai mihem ho hi aban aban in akouvin, hiti chun bolthei sunsun abol pan tauvin ahi. Hinla bolthei thei abol vang chun ima akidoi tapoi. Hiti hijeh chun boarding neipa jong chu alunggim cheh cheh in ajo jonan chapang aum sunsun jong a in a asol uva, boarding hi chomkhat ngah tah dingin akigel lha tan ahi. Hitia boarding neipa in lunggel anei lai chun khangdong gollhang khat in athu ijakai aja in apuna lheh jengin ahi. Hijeh chun ama jong akipatdoh in boarding umna lampang chu ahin jon tan ahi. Boarding ahung lhun in boarding neipa jah a ijakai ahetthem dan ho aseijin, hichun ama in jong akithopi nom dan ho asei tan ahi. Hinla boarding neipa in alu apei jengin anom tapoi. Ajeh chu thempu hihen lang, doithem hihen lang, hiche ho bolthei dinga ginchat mi um tamtah akou a, ima alona jeh het talou jeh u chun. Hichun boarding neipa chun gollhang pa jah a, gollhang, thempu chule doithem adang dang ho iman imacha alona jeh helou a nangin hibang gimnei lai mun a hi ipi kisonpina mong mong nanei a, hiche nasei teitei ham, kile jing tan atile, gollhang pa jong chun adonbut in, nei tahsan pat pat in bolthei thei bol nau hite ati tai. Hichun aha sei behseh jeh chun boarding neipa chun amo anoppi tai. Hiche anoppi tah jeh chun ama jong, gollhang pa jong chu akigong tai. Hiti chun jan ahung hitan, gollhang pa jong chu chapang ho kiha pohdohna pen room a chun gih din akigong tai. Jan ahung hi in kho athim tan ahi. Chuphat chun hiche kisei gimnei thisan chop jing vampire lan phat nidan ho chu ahung lhing tai. Jan kim khang kim ahung hitan, thisan chop jing hiche vampire jong chu aumna pat in ahung kipatdoh in boarding lam chu ahin jon phei tan ahi. Ahung phei tan ahile, alutna ngai room chu aga ven ahi kit le, mihem nam aja in, chuphat chun room lampang chu ahin jon phei kit tai. Vampire chu ahung jing lai chun gollhang pa chun akhonung gin chu ahin ja pan tai. Hichun ama jong akicha cheh cheh in adip lai akidop jeng tai. Ajeh chu hitobang khonung gimnei chu ajah khah lou jeh ahi. Hiti chun khonung gin chu anai tultul tan, gollhang pa in jong adip lai akidop jeng tai. Gollhang pa chun akom vel ahin phah phat chun, Ama jong akicha val in hitin ahung kigel lha kit tan ahi. Kathi le kathi, kahin le kahin, hichea dinga hung kahi jeh in pang tange atin, ama jong khonung gin chu akom vel tah ahin phah phat chun ama jong akipatdoh jengin, khutlai ahin kipoh cha sunsun chu akimat in, lupna pat chun ahung kithoudoh jengin, hiti chun akivat in, amit jong asing liu jengin akivat lele in, akom vel lah chu poh lah lah in ajep jeng tai. Hichun ama jong atha in ajo lai songse in, thachol tah in apang liu in, ajo jo in ama jong atha chol behseh jengin amo lhuh jeng tai. Hichun ama lhuh phat chun khonung gin, hichebang gimnei vampire jong chu athip chet jeng tan ahi. Hiti chun hiche vampire pa khonung gin jong chu athip chet tah jeh chun hiche gollhang pa jong chu ahung thoudoh in kichasa pumpum le kithing pumpum chun light aga on in ahile, avel a imacha jong amu dih kit poi. Hijeh chun aman jong chun akihei lele in ave lele in ahile, ajona in hiche vampire chu athisa in ahin mudoh nana e, hichun akhut phang a chun thoukangpi lentah khat thal ngareh sah in akijam in, hichu vampire tia kisei gimnei chu ahitai. Chuni jana khangdong mihat hangsan pa in thoukangpi akhut phang a abeh li nia kipat in boarding jong angai ngai bangin ache jom in alem in thang kit tan ahi. Loi le paite ho, tunia dinga thusim seinau hichan chu ahitai. Hijeh chun angai jouse nachung cheh uva kakipah e. Chule hiche lai channel a masapen a dinga hung lut jouse nagel thei uva ahile subscribe jong nei bolpeh uvin lang, chule subscribe bolsa hon jong lungset tah in comment, like, share ti ho jong hi nei bolpeh diuvin kahin tem e. Chule hiche YouTube jong hi athah ahin, hijeh chun akipan til til a kihi in akithem naipon. Hijeh chun mabana jong chesa ngaijo le phajo ho akiseidoh theina dingin nangho jong nei tosot jing uvin lang, keima jong hung kihambol jing kating, hiche chun khat le khat kitosot jing u hite, kakipah e, damsel taute.